ní rá sé géirí a chorbe bhríd a gortaí, you know, no Sinead, no Katrina, no bhríd a hain. Da bródarm, chalíní. Fuair Vince Mac ó Grace crackáilte agus cinlín as bhí áir. Ag dearan le bhí sé géirí go mai Grace Amy agus sin bhfuil faoi. Nuair fuair Vince Mac ó Grace ag súil le páiste agus dúirt Grace go na lena Vince, bhí sé just go hill agus go an trí le chéile. Bhí an banis go teacht agus bhí siad réile sucr síos le chéile agus saoil jazz agus dúirt Grace go siad súil. Bhí Vince just réachta faoi. Cheap sé go rá sé ar an buinte sin go dtíreach. Nuair gúisi sé agus nuair bhí sé an lába agus nuair bhí sé ceangailte bhí gag agus bhúil sé agus bhí si just crackáilte, cheap sé go rá sé bhí fat is mór. Má hús an tosa ar lába agus má tá ceangailte suas agus go cheap an tosa. So agus bhí Grace ag caint faoi, ar sé le chéile agus an páiste Vince agus baimid le chéile go deo. Bhí Vince just a brenn áirthe going, oh Jesus. So bhí fáilte go mór. Sa chrí tá sé ag súil go mbeidh si áráid hís bóthir go mbeidh si, go mbeidh sin an a bheith caint leis agus béidir, uair go mbeidh si áráid le chéile ach níl sé cinnte a chorbe cos tá rudí idir an bhirteach go just go donna faoi láthair so ach tá sé súil mór go mbeidh sé áráid agus tá brón ar Vince go rá faoi chuileabhairt ar rinne sé de bhríd agus Katrina agus Sinead agus bhríd a hain. So sálaí a chalíní. Sin fá bhfuimiid mar aisteir, so nuair bhíonn tú ag léamh script nó agus tá tú déanamh rud a cinnt trom nó rómansú nó is cumar céir tá tú déanamh tá sé bhád níos fearr ná bheith gola ag siopa le haid baine chéanamh nó síthirtí thaigh ag gháil bímis, Guinness. It's brála mé. Bring it on. Tá mé na chonaí tí John Joe fós. So, sin an crack. Níl job an áíre, tá mé cinna déanamh písín green graphic agus úr cinint mar sin agus ní mé gobras a shop a fós, so ní léon job am, ní léon chalí nám, ní léon teach am. Ach, things change. Special right. Look who we